Aphrangsi News Fast kelang arat do-an aphan suri suri akardom pajirlo. Pini lethot sitame nanglitum aphan akenangsot abirta nelitum News Fast pen arnivang ason nelitum nangkevanpiver ason thaksi pini lethot sitame pini neli dak karjap lake Diphu arongsopi Rongkhelan ahithi alongsi neli arjaplo. Tangte pi apotsi pini nelitum ta karjap nangkok athe abangke lalo. Ilitum patumi dik ke ilitum ning karong kachepi, ihin kedam, arong aje kedam. Bonsitame pini sitame ningkan kimi nangkelelo pu penang an Karbi arat atum abangke aning karong kachepi. Lapusonsi ilitum thekponlonglo. Bonsitame pining abangke 2025 aningkan ke for the first time itum bihek pen neli sitame thekdunlongle pinlang, lapuson ningkan kimi along lapuson kopine ason kachesong puke. Lasi kopi athesi alanglitum arsikjit kachesong ma, laso alamthe aphuthak dak non dak ingni prong hamphang asong do, lasi alanglitum aphan arjudamnang, alanglitum kopi athesi lapu-an erset prongset alanglitum achu tame achu kachiki haihui asai tame alanglitum denglo, lasi alanglitum kopi athesi la-an kachesong nangkok ma, laso alamthe aphuthak alanglitum dak kangni prong dak hamphang asong atum alanglitum arjudam sunang. To tangte ilitum along non pu alangli, ilitum rat asong japulo alangli sitame, tangte alangliphan le arjunang pini kopi athesi la-an alanglitum kachesongpon nangkok athe abangke. To sa, kai nangli thanpon iktha, ilitum patumi dik ke penang an Karbi arat atum abangke aning karong kachepi. Ta pini sitame aning karong kachepi dolo. Sitame pining asengkan kopi apotsi ningkan kimi aning karong kachepi kalisi nanglitum pini ladak abang erset prongset kachesong kepadotpon nangkok ma. Labangso alamthe aphuthak klardak pen rat aphan pachini iktha. Ahoklo, ningkan imilo, ahokpet ning arong pensi donang, bonsitame pini kopi apotsi ningduk ninglak pen donangkoklo, athe Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum aphan ilitum pehailo. Khei keraikom aphan, longri kacheraikom aphan. Bonsitame pini arni anta alanglitum PGR, VGR along haladak along keche kebe aso kedo athau atum aphan pini arni katharlepon lapuson avedetlo. Ningkan isi plengkailo. Therak meme, chejinso meme. Ahokpet ilitum ta pini ke tovar vang ingtung ne, hemsi chido kangtung. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council atum klemkledet ajoinesi sai jokje ilitum pini dak vang nangkoklo. Pini theklongji nanglitum achu kachesoi pen chenglok amethang ma aduk kachinghoi, ningduk ninglak kachepi. Kopi apotlo, lahai Karbi Anglong Autonomous Council atum klemkledet ajoinelo. Pini nanglitum langdam iktha. Jongsi komatne Karbi arong le do, komatne Inglong aso arong le do pulo tangte hadak ke tharle dam prapik. Sitame pini labangso BJP sorkar ke komatne ke angtan mene abang keche kebe aso atum aphan, non tribal atum aphan, atum aphan katharlele. Ladak mene thekdaklo. Non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council mate BJP sorkar lake khei barim aphan kali, Inglong aso aphan kali, labangso sorkar ke Bihari Bongali pen chenglok Bongo Sena sorkar lake. Laso ajoinesi pini arni tharleledetlo. Pini alanglitum kangni ke Karbi apharman le kangni kali. Alanglitum hala Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen chenglok MP atum kangni ke, alanglitum ke bang akhei aphan Bongo Sena pen chenglok angtan kedo akhei atum aphan, keche kebe aso atum aphan alanglitum kenep apharman alanglitum karjappi pusi pini dak pen klangdaklo, theklongdaklo, lasi lapuson asorkar ke Karbi Anglong pen masi phlung nangpo, athe ira hekthe sorkar ilitum kepahai kopi alelo. Binangnelo ason asorkar, lasi dak pen prapjin me Karbi Anglong arat ta non mek prang melo, labangso sorkar le dobom nanglo tangte mo ke ilitum ke mek kechar athai an avedetji, non ilitum theklonglo. Pachu ta PGR VGR alongri along ta ilitum Karbi atum mate dak hem aripo atumsi pini ke bang itum aphan nangke-attack. Lapu-an chot kalilo, komatne Karbi nimarli. Volongkom Aji along ke ilitum hanchot jorchot animarli aphan komatne a-Bihari atumsi lapuson nang ereng ahu nangpaso, lasi laso sorkar along ilitum khei kejok van mas avelo, safeguard mas avelo. Ilitum ke lapuson sorkar le dobom noi, ilitum ke chida prangpo, virda prangpo, mo ke jongsi non apor itum chesong selang, party song dhorom bo chipu bomlang, ning isivet pen do pen chesong sep lo tangte mo Karbi pu labangso amen, so khei amen ke mo phurkimo buk alongsi theklong choji pusi neli ahin pen pi ladak pen theklongpo. Tangte pini nanglitum hamphang ko-an dolo chetong? Pini ladak ke hamphang asong pu kalilo, dak ke cherok tok a-Karbi lapen ipi longri kachinghon a-Karbi an atum abang ke vangpetlo, lapen vangpetsi dak chesong rappetlo, lapen ahoklo ajahak atum ke vang hahi lapuson dokoklo. Athema laso sorkar ke kachesong atum mane aman pipe. Labangso sorkar ke komatne jongsi sorkar aphan ke kechokche pudun, sorkar ha keklem kedam kechokche along kepakengdunlo putang alanglitum aphan sakuri kangthan pen chenglok, a-contract a-bill kepipe pen chenglok, ajat avarsai pipe, halabangso kether kehap dokok ajoine anut kap mane nelitum mane jail kebeng lapuson do do. Lahai kether kehap dokok ajoine si arnu kaprek atum vang haihedetlo. Seta neli ning kethe do, arnisi Karbi atum ta vangpetji, la lakh pho Karbi atum vangpet, chesong rappetji pu athema pini theklongbomlo. Jongsi ilitum chesongse tangte ili ke khei virpo. Phurkimo le Langam setame ilitum chinilo. Kachesong pensi ilitum ke district alonglo, kachesong pensi Bharat setame swadhin longlo si lapu hem dulun pen kethang le ilitum longlelo. Lasi jongsi khei jok nangji pute kachesong along klam ke vangvek nangpo, lasi dak party song dhorom pu pang na Karbi tangte Karbi khei reng nangji pu kamatha pensi vang nangpo. Kedamtang setame nanglitum chesongpon vangbomlo. Setame nanglitum kachesongpon nangthekdun longlo social media along setame pini arni anta ilitum Karbi atum pi apotsi nangdundedetlo, laso aputhak nangli rat aphan pachini. Mo pen chok na neli pulo ke. Kevang ingtung ke dolo. Komane government employee pen chenglo, komane contractor pen chenglo, akaprek kaprek kacharli atum lapen boreng hangbom ta vang ingtunglo. Bonsetame halatum aphan pavang longledetlo. Kevanglo putangte halatum ke boreng klem oida sakuri kangthan, a contract a bill kepipe lapen ove kimi atum aphan kaprek kaprek kereng avarsai pipedet na pu lapuson kether kehap lapen phone ni call call lapuson ilitum arjulongbom ve. Phone ni call pen komane hem kether kehap, komane hem kangsam pen halabangso kether kehap non Hitler rasi Karbi Anglong along ke kedolo, labangso BJP sorkar ke ahokpet ke lake democratic ko-an aman pipepinlo, lake fascist sorkar. Komane jong sorkar kejonglo putang alangtum aphan kapasiksak lapuson karlenso lapuson dokok mat kaphere lahai dokok ma vang haihedetlo. Mo pen nelitum arjulong, dak nanglitum along nangkachesongdun akaprek kaprek ahamphang song atum vangvedet pu laso aputhak pilo pini. Lasi mo pen hejong na pulo mati. Kopi apot ne vangve labang chinidedetlo, puthe ning kachethe do, vangji arnisi ke. Nelitum akaike ta alanglitum atovar cholangdinglo, lapen kaike ta ilitum ke alanglitum aphan welcome lo, vangji. Ning kachethe do. Athe alanglitum ta khei longri apharman song keseng mati. Non khei kesung apot alanglitum vangvekji pusi neli ning kachethe do. Labang ke. To puthot alangli setame ilitum rat asong japolo, tangte alangli pen le angko than chini ponji aphansi nelitum arjupon thupo, tangte kehai nangli thanpon ik tha, ilitum Karbi arat atum, penang an Karbi arat atum abangke ning karong kachepi, lapuson ilitum nane ke langsun kedam, nane garden kedam setame pini nanglitum penang asengkan 2025 aningkan ke nanglitum ningkan kimi along nanglitum ning karong kalisi pini nanglitum lapuson kachesong padon nangkok, laso aputhak than pachini tha. Karbi atum ke jasemet pet pulo tangte ningkan kimi ka-celebrate dun nangji puta langdam pulo tangte itum ke February si penang an atum ke katalon atum do. Ta jasemet pet nelitum pen kipuji pu abangke Karbi atum abangke ning karong apor ke nanglelelang. He Karbi atum ning karong apor nangleji aphan abangke ajak ding-olang. Ilitum penang an inghong nangkoklang. Lasi pamo pen nangli ahin pen pulo Karbi atum ning karong apor, langsun kedam apor seta pini pi apotsi nanglitum lapuson so asai dengpon nangkoklo pu alam. Si jaso alam abangke ilitum kachini nangji pulo tangte lake thihek pen. Ilitum langdamlo halabangso apor ahut ilitum kachesong asong japo atum penang an atum areng ahusolo. Halabangso apor ahut itum dhorom chipu nangne, song chipu nangne, party pathe nangne, Karbi tangte Karbi pusi penang a-Karbi atum nangbarlo. Halabangso apor ahut Phelangpi Krongphli along situation ka-control ji aphan non kacharibom a-MP akehai Amarsing Tisso thanlo je eviction abangke ilitum klemvekpo, ta non abang election a-period pinak apotsi apor abang asapso akenangkok dokokji, apotsi inghong nangkokji pu alam abangsi thanponlo. Laso angbong pen Karbi Anglong arat atum abangke, Karbi atum ke akachesong lake sokpun ame chot. Koila kali. Halabangso apor thithi burbur penang an a-Karbi atum chesonglo. Chesonglo, halabangso kachesong ta ardi dojotlo. Seta pini arni PGR, VGR aphan eviction nangji pu akarjap thip abang a-leaders atum an thekdam longledetlo. Pini arni Karbi Anglong arat along, Karbi apharman si karjap pinak apotsi, Karbi alongri aphan si karjap pinak apotsi, Karbi Anglong along PGR, VGR alongle tharlele tik abangke kachesong bong tonponpedetpo pu abang a-leaders abang itum thekdam longledetlo. Apotsi kedamtang nanglitum ta theklongpo, tarik 11 nelitum Sarada Field pen ladak an nangchijeng nangkok halabangso apor ta nelitum song dhorom aphan pathethe. Halaso nelitum laman ta use de. Nelitum halabangso apor sitame pulo Karbi tangte Karbi pulo tangte komane akilir, komane akilok, komane akilu chipu nangnelo. Ilitum angton chesong rapet nang pusi halabangso apor seta nelitum chejenglo. Seta halabangso apor ahut nelitum council aphan memorandum piji pu kamatha pen leji dokdok apor nelitum law and order atum nangtengkhenglo. Halabangso apor penang an ariso ejang atum areng ahu keso dolo. Social media along along penang an hur chodut sitame dolo, neli methang mata ereng solo. Seta hele mu sitame pangboplo. Seta nelitum a-Karbi abangke, non abangke kedamtang a-Karbi ason kalilo, non a-Karbi ke koila ame paman nangpo. Lapen Karbi atum ke non ke koila ame si cheman nangpo pu akamatha pen nelitum labangso arni nirengso dak sitame kaphere lapen nelitum akatherak abang ining arlo pen chevar chor pen pini an non ningkan kimi ke pini tarik 2 nangkebatlo, penap de tarik 3 po. Seta nelitum akachesong abangke ilitum arjap thip pen kaphere le ilitum kamatha nangji kali, laso along le eviction safety abangke ilitum chesong thip nangji pusi pini ta labangso step nelitum nangdeng thulo. Lasi pini labangso step nangkedeng abangke penang an ladak abangke Karbi atum kachi-regret. Mate nelitum pini Karbi Anglong arat kedopik seta kachesong arat ram re nanglitum ta theklong. Apotsi pini abangke ning duk, ning kipung, ning ke-oi labangso kachepaklang. Lalo lapen isi a-message abang ardi nangke-en-edet apot. Ardi nangke-en-edet apot. Pini nelitum PGR VGR eviction nangji puke nelitum pini dale chesong chot kali ke. Tarik 11 pardet pen nelitum along tin ahavar tin a-constituency tin ta nelitum PGR VGR apharman joni nini, joni nini nanglitum ta theklong. Lason ta nelitum ning nibomlo. Ta council pen bang thang a-respond ave. Apotsi pini nelitum ako laso step ta deng nangkoklo. Lasi laso step kedeng nangkoklo apotsi nelitum pini si ington ponkok pu la kali. Nelitum non kevangji abangke Karbi atum erset pungset si nangchesong thuji. Labang ning chibisi me. Lapen Karbi Anglong arat aphan ta isi pachini kangtung abang le lalo. Chesong haihe a-Karbi lapen chesong haihe a-leaders pulo tangte song aphan pathe nangnelo. Ilitum Karbi Anglong abangke chipubom. Aman apeng ta avebom. Power ta itum nanglonglebom. Longle ta ilitum a-power chelongdundebom pulo tangte itum party song dhorom pathebom pusita mo song le amahang pathekdet pita office ahem kekimi aphan anta avedetji. Longle ilitum avedetji. Lasi ilitum song ta pathenang, dhorom ta pathenang, party ta pathenang. Ta koso apor si kapathe nangji ma hoso apor do. Ilitum non apor abangke Karbi ning isi do pen kosonsi la PGR VGR land eviction ji ma hala aphan le ilitum chesongvet lonang. Lalo neli ahin pen pachini point abangke. Puthot pu alangli pen le arju nangjo alangli khei mate long, ilitum Karbi longle, longri longpat ajoine si alangli achu sitame chingtip nanglo, lasi alangli pen le arju nang tha. Tangte than-ik tha pini nanglitum kopi pusi la achu chingtip nangkoklo. Ning duklo. Kopi kachesonglo. Ning duklo, VGR, VGR aphuthak alam chesongsi ning duk chepaklang ponsi nelitum ta iphu tame tame chingtip nangkoklo. Tangte puthot pu alangliphan le arju nangjo. Pini la-anset, pini ekdom set prungset kachesong along pini sandal ale kachi-i ta achu ta chikilonglo, laso aphuthak nangli than pachini tha pi apotlo la-an ke. Jasemet pet. Kedamtang ilitum lason thek ponlongle pinlang. Bonsitame pining 2025 nanglitum lapuson so kachesong pini first time lo, pining first time lo. Laso aphuthak than pasa rat aphan than pachini. Jasemet pet neli Karbi Anglong arat mate Karbi pu akhei aphan neli kapachini kangtung abangke lahenlo je. Nelitum pini arni an aphong ongpiklo Karbi Anglong alongle phelang kacheraikomji aphan lapente PGR VGR alongle eviction nangji pu apharman nelitum kachesong along dopiklo, aphong dopiklo. Bonsitame pini arni an ta Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum katharle thekthedet, keplong thekthedet aphuthaksi nelitum pini jasemet pet ladak nelitum Karbi Anglong set ta Karbi atum alongle phelang kacheraikom aphan ajakong ave. Apotsi ne inut Karbi pu kachipu therak nangpo mate therak memelo pusi nelitum jasemet pini methang aphan kachipenrem, Karbi aphan kachipenrem. Laso aphuthaksi nelitum pini ladak Diphu along pusitame labangso sandal alek pen chenglok emethang achu kachiki lapu-an kakong long pangthai pen pusitame nelitum chesonglo. Lasi ilitum thekdam longji Karbi akhei atum. Karbi pulo tangte non neli ta inut Karbi lo. Lapen Karbi Anglong along penang an lakh po lakh throk Karbi do. Tame la-an a-Karbi atum pini methang alongle phelang bang nangkethilo, bang nangkacheraipilo pu ilitum chechinidunde. La-an chot akalisi pini ilitum ladak Karbi Anglong katherak nang pu kopi aphanlo kepu ke. Karbi Anglong, Karbi pulote Tuliram Ronghang ta inut Karbi lo. Pulote Tuliram Ronghang ke katherak nangji abang lo. Katherak ke kedar alang. Karbi Anglong pini ilitum det kali, Karbi akhei an ke therak meme saidelo. Pini sitame party pathe rong ajoine. ajoine, party song dhorom pen ajoine, elam kachetonte, angri angdon kedo thekthe. Laso apotsi pini ilitum kachetherak nang. Laso ajoinesi nelitum jasemet pet pini ladak lapuson kacheplang nanglo. Tangte than-ikji ma nangli, ilitum dak Karbi atum, penang an Karbi atum abangke nanglitum labangso kachesong ke nangmethang ale aphansi kachesong pusi penang an Karbi arat atum abang akoi pi laso aputhak than pachini tha rat aphan. Neli klardak alam Karbi Anglong arat Karbi akhei aphan kepachini kangtung lahenlo je, penang an atum ke ladak amen edong edong do je, amuka Litsong Rongphar, Angtong Ingti Kathar, Biswajyoti Teron, lapen KSYC atum amethang asong, amethang aparty kachepangtangji aphan mate alanglitum jongjong ale aphan, mate alanglitum kopine kopine non akimi party kesengji aphan, non kevangji MLA election pen chenglok, MAC election pen chenglok, alanglitum kangniji aphansi alanglitum labangso akachesong abang angdeng ru chesong pon thun pusi penang an atum ningje. Tame neli labangso alam aputhak kepuji abangke lalo, neli ha kecheng PGR VGR aputhak kachesong kedamtang 6 August Diphu rongsopi along areng kesodun vek abanglo neli ta. La-an chot kalisi PGR VGR aputhak apharman kachesong ington nangne pu kachesong neli tame non anta arjap thipsi dolang. Lasi neli kepuji abangke lalo je, bang jokta ladak song akimi kaparjapi aphan mathathe, lapen methang jongjong ale aphan pu mathathe. Angdengpi Karbi Anglong arat non ephrang kevangji along sungde nang mate kesung pen kejok vanji aphan pusi nelitum la-an arni penta bang pho throk, bang pharo isi hini lapu-an vet pusi tame nangchesong bom vangbom. Lasi ha pusi atum pubom non. Jongsi Karbi pulote vangnon. Karbi ali pulote nangchorsa dunbom non. Lasi neli puji. Oh, tangte pu alangli pen le arju pon nang, alangli sitame rat chongja pulo. Tangte nangli than pachini pon-ik tha, ilitum Karbi arat atum PGR VGR puke ilitum ke thangta ali long un-edetlo pu pu la, ilitum Karbi, penang an Karbi arat atum ke ningje lasi. Kopi apotlo nanglitum pini lak PGR VGR kachesong lapu-an erset rungset tame chesong pon nangkoklo? Komat aphanlo, kopi aphanlo? Lake aphrangsi ke itum ta kopilo chethan ta ining duk alamlo, mo pen ta lapusonsi chethan bomlo. Itum PGR VGR ke, PGR alongle abangke achulom, Kheroni mate Phelangpi along ilitum chesonglo. Haladak ason abangke ilitum chesong vurlo. Government atum nang-arjulo, eviction bo pu, a-notice nangpilo, a-notice nangpi ke eviction vekpo pu nangpu, eviction vekpo, Karbi ha ha-elo pu, ansi itum ining cheparong ko-anlo le, sami pini arni ke thangta result klangdetlo, nangchongthuidetlo, komatlo nangchongthui ke, komatlo itum Karbi Anglong ke CM ke, Doctor Tuliram Ronghang sarpina, lasi alang an akoi pinangkokpo je, alangli lason ke nangchongthui nangne. Anke ajak atum nangpu je, netum ale aphan chotpo, ale aphan chotpo te netum Karbi aphan lapuson ani ba chesongleji ma. Sang-etpo lason pote. Kalang. Kate kheti Karbi akiri netum choklempo. Non boson lapuson chepatherak lang phe nelitum. Pini itum Karbi avi la-an cholang ma. Sokpu nami kecho song kar-urpo kecheng ahut mepchok. Ahok bang nai puta. Ili Karbi alongsi avi dokoklo je itum kachesong si lason nangpachun thekthek lasi itum bang apor dolang. Nanglitum nangbar non. Itum chesong pakka lonang. Itum ke hai he song mete hai vekpo. Uttar Borbil sonson. Chinilo kadokave ta. Ajak ilitum asong japo atum aphan. Kadokave haladak jui dampo. Arde papran purta dolo. Itum lake chethan ere nangnelo. Tame itum chetherak mi alam. Lasi dolo. Ante nanglitum kedamtang sitame chesong bom vangbomlo. Nanglitum aphan kachesong nangthekdun longlo. Social media along sitame. Tame pini apor sitame nanglitum along la kaike nangtum kachesong armu ansi nangtum chetong chot ason nangtheklong lasi kopi apotlo? Kali atheke pini netum bang kadokave Karbi. Nang song dopiklo. Sitame alangtum pi apotlo vangvedet? Oh, netum bang aphrangsi kangton abang netum pini nedetlo. Karbi Anglong arat abitung abang netum hanghe. Tame netum lapu chingrum nangpu. Tangka maha alam ta dokok apot. Netum non abangke emethang sok pen bini lahai chejorsi non ningkreng apor sok chojor lahai pensi netum bang non chirung pensi kevang-i nangkedun netum kedo ulang. Sami tangka maha kave ajok mani netum lapusi armu chetong dojonglo. Lapen ajak atum bang dolang nangdunlo inut banghini arnivang ta nangbat checher sonsi theklonglo. Sami la-anchot ke dordelang Karbi akhei akesung apot jokvek nai apot government atum ta monit amuluk si nanghang apot government apinak apot lasi democratic lo putangte monit amuluk si nanglang dang-i pusi lasi Karbi Anglong arat do-an tame labangso kachesong along vangpet pen arjusi pahai lonang lasi ne puji bang alam. Chorolo. Pu rat asong japo dolo alangli men lake Litsong Rongphar alangliphan le arju ponnang pini ladak labangso erset prungset alanglitum achu kechiki pon lapuson asai pini kedeng pon mate kachesong pon labangso alamthe aphuthak klardak pen alangliphan le than pachini ponnang to. Sir, nang pachini pon, sir, nanglitum pining asengkan lahenlo first time lo nelitum kachesong nangthekdun long je, aningkanvang ke ningkan kimi pusi monit atum itum Karbi akhei sitame aning cheparong pon bom vang bomlo sitame pining asengkan abang kopi apot nangtum prekjak kachesong pon nangkok ke. Ahokpet ke ilitum atum niphai isi arni si doi pulote law and order do pen chetontedetlo. Te ahokpet ke lake realization mane itum kachepakeng lapen kachikubir kechokche kachikubir isi amei si kehok. Karbi atum pini Karbi nangkevir, elongle phelang kave, ivi kibu nang, ereng keso nang, katherak nang, e kaprek bang jok kali Karbi angbong methang angbong kechokche ajoine si pini Karbi atum laso angdeng nangkele. Pini Uttar Borbil along pini Karbi atum chedam aheset do hadak. Pini Phelangpi PGR along hadak Karbi atum lut aheset do hadak. Tame hala kelut haihe a-Karbi atum ta pini ke party pu amen en atum dolang. Pini song pu amen en atum dolang. Pini lang nang pulo tangte hak kecheng PGR kachesong ahut Karbi atum sok puna meson pu hauso si kaphere alom so mer karurur mep chok tipu. Halaso ahut Karbi atum kachesong kecheng ahut ke Karbi atum areng sodak wavi krengkreng kumai thurpak Karbi Anglong atok ano atum si kachesonglo. Tangte pini halaso Karbi atum pini konatlo kedo ke. Karbi hai-etlo pu kachiru kacharnap, Karbi hai-etlo pu kachesong atok ano Karbi atum ado ade don inut karjap kachesong pini konatlo alanglitum kedo ke. Apotsi Karbi atum lang nang pulo tangte pini ehem rit kiphri apor, Karbi atum eman peng kave apor, Karbi atum katherak nangpo apor ta halaso apor ta Karbi atum ke ning isi kedo thekthelang. Bang ehem ephri na ehem rit nangkiphri apor ta party kapathelok lang, nang party nangdunri, nang song nangdunri pu. Hala party song amahang apathek ta, khei amen pensi party amahang apathek ke, khei amen pensi song amahang apathek ke. Tangte pini halaso pini Karbi Anglong along a-Karbi aman apeng si ave, alongle phelang si ave, a-Karbi arahi si ave pulo tangte pini nanglitum song amahang ta chapathek ta chonghoipo. Pini elongle phelang kave apor along anke pini party chetene sinang. Karbi alongle si dam Karbi atum chesongle choklo. Song amen ta enelo, party amen ta enelo, dhorom amen ta enelo pune Karbi atum thurpak pen chesong nanglitum tame halaso angdeng ta itum pini klem un-e lapen chethak jam ason dokok. Apotsi pini ladak kevang ke Karbi atum ning chirui do nangpo. Karbi atum therak kathe ko-ansi katherak nanglang. Lasi itum ke ning arong aje, ning arong aje, itum party kecho tangho, ningkan kimi mai si hirjume kachehang tangho, ningkan ke vo sangtar kachelang bro, vo sangtar kali sandal alek si kachi ilitum pini. Vo sangtar kelang kali methang masi kachardep, vo sangtar kachelang kali methang masi sandal pen kachesap, vo sangtar kachelang kali methang masi ilitum kachingthok pi apot ma pulo tangte Karbi pu ajoine. Ne jongjong Rongphar sar ho, ne jongjong Tisso sang ho, ne jongjong pine Ronghang sang ho pule ne methang ma sandal pen kachesap kali. Ne inut Karbi pu ajoine si methang pen sandal pen kachesap, methang pen kachepinrem, methang pen kachingthok, methang pen kacheber, kopi apot ma pulo tangte ne inut Karbi athe, Karbi along akechokche thedung do. Pini ilitum lang nang pulo tangte ame kethunai a-Karbi. Pini tangka maha vophu kacheche a-Karbi. Pini kachingrum thekthe a-Karbi. Khei isi kachinghon thekthe a-Karbi. Longle kacherai thekthe a-Karbi. Pini labangso longle phelang nangkithi, ipi aphan nangkelangrem apor anta itum kachingrum thekthe a-Karbi, emek kachecharche a-Karbi, edeng tur kave a-Karbi, netum inut Karbi, ne inut Karbi pu amen pensi pini ke dak sandal pen kachesap kachington kachingthi. Pini vophu chithi rong, pini council kachari ta EM, pini song keklem ta Karbi atum aise, pini sa parhara council kachari ta angton EM CM ta Karbi saise, secretary ta Karbi saise, sitame pini labangso longle aphan pini rai abang ave. Pini laso longle pini epai aphan archak abang ave, epai aphan aman rai abang ave, pini eman ave tanglo bang nangkangnek choi nangkangthok apor ta pini itum ning isipet do thekthelang. Tangte pini ereng keso, pini itum katherak nang, eman apeng along ana jongsi pini party song chipubom lang pute konat angdeng along itum kachingrum lang, konat angdeng along kachesong lang, konat angdeng along karjap lang, lasi laso chatai pen pini laso along abang jasemet pet abang ke government against kachesong hala ta kali, pini ke Karbi methang angbong hijan si kechipu, methang angbong hijan si kachejong. Laso apotsi pini Karbi Anglong atok ano do-an ta pini ladak kedo atum abang ke ning chirui do pen anuttin abang puta ning chirui nangpo, anuttin abang puta chematha rep nangpo, anuttin abang ru therak melo. Pini ke ne methang Rongphar sangho bala ne sandal pen kachesap kali, pini ke Karbi angkangpi Karbi pu ajoine si isi akhei abang si so alam chipinremlo apotsi anuttin ta laso ning chirui abang do melo. Apotsi non PGR along ta eviction keklem aphurun phurun non ta ladak ta bang nangkangnek choilok. Hem katharleji kali, bang hem si non ke kachikim. Uttar Borbil along non Karbi Anglong along sitame hadak ta non Karbi atum damai he tanglo. Uttar Borbil arong lut dam si hai he. Hadak beha bepar ta klem damai he. PGR along ta Karbi atum damai he. Pini Karbi atum adon adon longle phelang kithi. Pini Sarthe Phangcho longle ason ke pini bang suri ko-an longle longle bang parok so longle kacherai pi Sarthe Phangcho longle ason son. Pini Sarthe Phangcho longle abang ta ta kachesong pen ningkan 40 sose kachesong pen non chunlo. Ta lason thot non bang 1000 sose lang non ka bang ka Karbi Anglong le kacherai non kedo. Tangte pini Karbi atum pi apotsi laso alam chematha kelo. Si non an apor ane Karbi atum ta ning chirui noi. Non an apor ane Karbi atum ta therak melo. Non an apor ane Karbi atum ta nangli bang along jongsi avi kechokche, Karbi atum kilu thektik pu jongsi Karbi atum chipubom, Mikir okora pu ta chipubom, itum Karbi avi along kechokche pu ta chipubom, Karbi atum man mepik pu ta chipubom, aphon tanpik pu ta chipubom. Apotsi Karbi atum non abangke ning chirui melo. Karbi atum chematha noi. Non ke aphrang Karbi kalilo, non ke amek kethu Karbi kalilo pu chipunang. Non ke aphon ketan a-Karbi kali, non ke kasedeng lapen kachesong angsip ketan a-Karbi pu chepangthek nang apotsi, laso chatai pensi anuttin a-Karbi atum anta nanglitum mekri meklang pensi monduk monsan pensi nanglitum labangso alam nelitum kachiningri ateng pen nanglitum along ta lamthe le-etlo pusi nelitum ningthelo. Hala anchot ta kalilang, pini ilitum dak nini thom chesongpo, hadak ta ai Karbi monit avepin kachesong ta PGR amen pen kachesong atum ke Karbi alongle aphan kachesong atum monit avepinpo. Hala kaningje atum nanglitum kachesong along nangdunde pusi ning aklong pen nangchesongdun tha. Kachesong alamthe, nanglining alamthe anke Karbi aning pen anke nangmathadun tha. Karbi aning pen anke nanglitum ning chirui pen ning duk pen nanglitum Karbi keraiji aphan ke nanglining arlo pen nangchesongdun tha, kachesong along nang-arjapdun ahe pusitame. Pini voreng keklem atum pen chenglok, mane business keklem atum pen chenglok, mane sakuri keklem pen chenglok, anuttin a-Karbi pu atum anke pini dak longle kapajok longle keraiji aphan ke anuttin ta pini arjappet nangji. Sa halaso along abang ta itum kang-ar theklong rok. Pini ilitum kachesong abang Karbi Anglong officer dopiklo, ta pini itum chesonglo punte Karbi officer pen kerap kehelopik alam itum sok chejor nangji. Komane kove chojor nangji. Komane adap hajira dundetsi hadak kachesong along bus bhara chipi an vangji. Tangte pini netum det ma Karbi arpu kedeng nangji. Karbi Anglong along kedo Karbi atum anke anuttin a-Karbi arpu en-et nangpo. Non ke Karbi atum ke party lapen song lapen dhorom arpu enrong. Party amen pen kachetheng kachechok ehem chiphriji. Song amen pen epran che-en atum che-enji. Ta pini Karbi atum alongle phelangsi avelo. Karbi aphan nangkangnek choi. Karbi aphan nangketheng nangkechok apor anta jongsi pini ta jongsi arjapjilang pulote konatsi karjaplang ilitum. Arjapji athai si avelo. Hemprek, hemprek, hemprek pu. Hemprek ke jakong si kehang chot. Hala hemprek kevang ta mo longle si avelo pulo tangte hemprek konatlo kimbo ke. Sining lele longle lele palinglang hir kechok chedi. Chepar pulok hemprek le chok chediji. Hemprek, hemprek pu jakong si pini eman peng avelo jongsi arjap khelo pini karjapji adim si avelo. Apotsi anuttin Karbi Anglong along song keklem pu kali. Party keklem pu kali, Karbi pu atum an atum ke, Karbi aning kedo an atum ke anuttin aning chirui nangpo, anuttin chematha thek nangpo. Kachiputot, kachinghon, kachelangrem kali, anuttin ta ning chirui pen, chidiya seroi pen, kechokche an chepakeng seroi pen, ilitum kachingki than pensi kachesong pangdang pen laso epai aphan cherai nangpo. Elongri aphan cherai nangpo lapen longle abang cherai thekno Karbi aman peng lapen Karbi haivek nangpo. Tangte sir, kehai diya, tangte nanglitum la pini ason thakthak nangchesongbom vangbom vangbomlo sitame, laso kachesongbom vangbom ahut sitame penang an Karbi arat atum abang ke nanglitum aphan nangkepudun do. Je PGR VGR ke pichonghoipo, lake itum le kedodam longji kali le pichonghoipo, lake bang amethang ale aphanlo pusi nanglitum aphan akoi nangpi atum ta dopik, lasi laso labangso alamthe aputhak rat aphan pachini dak tha nangli. PGR VGR along abang ke Karbi Anglong kangpi ke lake ha 1951 pensi Karbi alongri ke nangsikpivetlo ke Ru Semson Sing Ingti. Mikir Hills District pu nangmanlo lapen det pen Karbi Anglong pu nangmanlo, Karbi Anglong, Karbi alongle pu nangdetlo kopisi kenanglang. Pini PGR ta lata itum apharmanlo. Pini VGR ta itum apharmanlo. Pini haladak PGR along asonthot ke pini amensi PGR pusi irkok chot ta angkangpi kachesong ke Karbi Anglong akangpi alongle phelang pang parok aso kacherai an alongle si pini ahokpet ke kachesong. Amensi PGR pu ke-enchot ke ilitum. Pini VGR ta do, PGR Diphu along sonson pini bang ko-an a-Karbi alongle along bang parok atum kacherai bor-i kedo ke. Pini Diphu angkangpi along bang ko-an a-Karbi atumlo Karbi alongle kedo ke ave. Bang parok si apirthe pen cheraidet. A-building bahari bahari chikimji. Pini tangte PGR along kedo longji kali pune PGR along pini Karbi Lutsang Rangpi apotlo. Karbi atum apotlo areng keso nangke. Karbi atum apotlo katherak nangke. Pini VGR along pilo pini Karbi atum chedam ahedet. Pini VGR along apotlo Karbi atum hadak kengpak chibi apotlo hala Karbi Anglong kalima. Amut pi abang ke PGR VGR pen kechengsi abang ke ilitum nangchekomlo. PGR VGR pen kechengsi abang ke ilitum nangcherailo pusi non Karbi atum ke emethang kaita chetongki nangkoklo, eman apeng nangave tanglo, Karbi atum therak nangtanglo, Karbi atum ejakong ave tangtanglo, halaso apot abangsi hala kipu atum ta hala abang ke ning chirui nangpo. Pini PGR kali lake Karbi, PGR VGR kali lake Karbi atum aman apeng, Karbi atum katherak meme ang-ang, Karbi atum hala ke kaphere meme ang-ang lapusi, non Karbi ma Karbi atum det katherak nang areng ahu ke suloman ke Karbi atum ning chirui do nangpo. rat asong japo alangli sitame Teron Sangho sitame dolo, JACAS along alangli chairman lo, alangliphan sitame ilitum labangso pini kachesong alamthe aputhak ladak pen alangli pen le angko puthot arjupon thunang. Tangte akhai nangli than pachini pon iktha, ilitum Karbi Anglong along kaprek kaprek kachesong sitame vangbom dobomlo. Ta pining aningkan abang ladak nanglitum kachesong abang prekjak asonsi nelitum thekponlong. Lasi laso prekjak la achupon sitame chikipon laplo. Penang an ilitum Karbi atum abangke ning karong kachipi lapusonsi konane langsun kedam, konane picnic kedam lapuson dopiklo. Sitame nanglitum abang pini ning karong kachipi, chibikok. Sitame nanglitum pini labangso kachesong kedengpon penang ba, penangsi nelitum sitame first time lo nangtheklong laso, laso alamthe aputhak nangli klardak pen rat aphan pachini tha. La alam abangke lason le realization pu mati di. Chini nangpo ilitum Karbi atum non apor konatsi kedo, konatsi karjap. Halabangso alam abang chini nang abangphutin a-Karbi atum sitame. Non labangso alam le PGR alam sitame ha February chuning, February achiklo pen me non ningkan isi keplengpo. Ningkan isi keplengji haladak ilitum areng ahu keso atum dolo, Karbi Student Association a-member atum. Sita la ningkan isi plengdet ta kopinlo, hala kechunji anat abangke nohok ta leledetlo. Lapen ladak pini labangso angdeng an kevang nangkok alam abangke lapusonlo. Ilitum Karbi atum ke la 10,434 square kilometer henlo ilitum achethe abong atenglo. Pini labangso achethe abong bo laso alongle abangke la Karbi Anglong arlo mata PGR along, VGR along ta bangsi plengsetlo. Lasonsi pu inter state border lapen hala inter district a-boundary along sita nangkepet komloksi ripo non chekombomlo. Ta labangso ahut anta pini arni anta ilitum Karbi atum abang chechinine lang. Lasi laso abang chechini nangpo. Pujo laso alam abangsi, laso alam abangsi kangthurlo. Lapen ning thelo, pini labangso angdeng aphi, labangso kachesong angdeng aphi abangke Karbi pu kachipu atum an abangke Karbi aning angthin abangke chethappo. Lapen laso aning angthin chethaplo pulote ilitum kachesong sitame khei isi, ning isi, jakong isi, chethong, chesong unpo, chesong thekpo, chesongsi emethang alongle phelang abang cherai thekpo. Longle phelang abang kenangsot. Athe pini Manipur le chuning ningkan isi keplengji laso aron amei, arnivang ron amei ateng kedo ta alanglitum sitame la longle alamlo. Lasonsi along aprek aprek ta longle alamlo. Sita pini ilitum abangke longle pulote kopina elomso phrong phrong po ingtonkok, elomso phrong phrong po ingtonkok. Ha konane ke kopiloma solar project tangho ko-an asuri suri achiri one, konane ke airport tangho ko-an asuri suri achiri alongle one. Anke ako non nangkele ita kopilone halaso oil palm katiki buta ko-an asuri achiri alongle lone kedamji. Sita labangso alongle 10,434 square kilometer, la kavedet kevirdet ke elomso tame mati di. Sita pini ilitum labangso abang chechinine, labangso abang chemathathe, ilitum pini arni konat angdengsi karjap ma, konat aklong alongsi karjap ma, halaso abang ilitum chechinine, lapen ke kopiloma ipuji kachesong sita mo pen pusonsi kopiloma kopilo pubot ta tereng amelor pu elomso vorvor pu anke mepchokpo jo lasonsi dambom. Lasi ako kachesong aphongtin sitame labangso kachesong along ajakong do-an sitame kachetu atum aphan sita ako kapepratji ajakong pebobji aphansi kabor-i atum dokok. Lapen laso kabor-i atum ta anut kaprek kali. Emethang amonit atum angbong amatsi dokok. Emethang la chari chalom along jakong kedo atum amatsi lasonsi dokok iti. Lasi la pini labangso angdeng an kevang abangke lalo. Karbi pu kedo-an, Karbi pu achematha an ke laso Karbi aning angthin chethap nangpo. Lapen ke laso aning angthin chethap nangkokji adim abangke lahenlo. Labangso apirthe athak ke Karbi Anglong puke along kaprek ke longlelo, longdamdelo. Hako ke ilitum ke lapu kedo sunglote hapu damjui, hapu kedo sunglote pu dam, pini ke konatlo kedam lang. Dam adim avelo, kacheterekji adim amatsi avelo, kacheterekji adim avelo pulote labangso kacherai alongle kacherai nangji abangke kenangsotlo. Lasi PGR sita longlelo, VGR sita longlelo, la 10,434 square kilometer angbong kedo alongle an ke lake ladak Karbi Anglong alonglelo, lasi laso Karbi Anglong alongle abang kacheraikom abang ke kenangsotlo. Laso jongsi cheraidun thekthe pulote lake longle ke jongsi pini le ilitum chepangbodetlo pulote penap ke sining angsong pen nangkluklelo. Teplong pen nangsuselo, nangsuja teplong ta avedetpo. Lasi non labangso apor ahut abangke Karbi atum, Karbi la khei isi abangke ning isi, jakong isi, angri angdon isi kachesong nangji apor along pen laso kachesong ke komane aparty aphan lapu alam kali, komane asong aphan lapu alam kali, labangso kachesong abangke khei apharman lapen ke longri longpat apharman si kachesong. Lapen laso longri longpat ka apharman kachesong along ke ilitum ning isi jakong isi si na dak ke kachekhang nai, netum aparty kali, netum asong kali pu laso kachekhang nangji, lapen ke kachivungdun pring nangji laso alam abang ave. Dak ke Karbi do-an evang nangpo. Athe non ilitum langdam henang. Pini jongsi ladak Karbi Anglong jongsi pini sungkrung pulote Congress atum aphan ta New Delhi ke nanghanghe mati di. BJP atum aphan sita Nagpur ke nanghanghe ke. APHLC atum aphan sitame kopiloma ha Meghalaya ke nanghanghelo mati. Ladak si keplang adim pon dak vangrum noi nangtum hadak sung-onglo pu ke nanghangelo ke. Lasonsi kopilo non BJP along ketodun phrong, BJP along kedun toi atum aphan sitame vangrum noi, Nagpur vangrum noi nangtum hadak sung-onglo pu ke nanghangelo ke. Ilitum BJP along kedo noi, Congress along kedo noi, APHLC along kedo noi, ASDC along kedo noi, Karbi an ke ladak si do nangpo. La anparta kali Karbi Anglong angtan kedo atum a-Karbi atum an dak si aning kachethe nangji adim lo, lapen ke dak si kachepachong nangji adim lo. Lasi labangso alongle kachekhangji abang aphan ke abangphutin a-Karbi atum si laso Karbi pu aning angthin abang achethap si nangbar nangpo. Pini labangso program kedeng pen ning thelo je Karbi kedo-an abang ke kopilo Karbi pu aning angthin abang ke chethappo. Laso atengsi non ephrang kachesongji along abang ke abangphutin sita nangbar dunpo. To tangte nanglitum ta thekpon longlo, lapen arjupon longlo, lapen alanglitum nangthan pachinidun ateng pulote lalo, ilitum sitame thekpon longlo, kedamtang sitame ilitum news along sitame thekpon longlo, social media along sitame nanglitum thekpon longlo, alanglitum kachesong penang an arjiding klui pen alanglitum ningkan isi sose, mate ningkan vangphak lo jo, pini anke sitame bonsitame alanglitum pini lapuson kachesong kedengpon nangkok athe abang ke lalo, alanglitum kachesongpon athe pi alam abang ke alanglitum PGR, VGR mate ladak ha Phelangpi along kachesong nangkecheng pen pini ningkan vangphak pini January niphai hini arni anlo bonsitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari do-an sitame ilitum Karbi saidelo. Bonsitame lapen Land and Revenue sitame ilitum officer kethe kethe keding atum anke ilitum Karbi saidelo. Bonsitame ilitum a-Karbi mate ilitum akethe keding atum mate la Karbi Anglong Autonomous Council kachari kacholom atum ardi ke-enponpedet ajoine si alanglitum pini la-an alanglitum methang akhi adat chepadam pen sitame pini Diphu rongsopi along vang pen alanglitum chesongponlo. Alanglitum kachesongpon sitame asapso keprekjek kedamtang kachesong lapen pini kachesong abang prekjek thekpon longsi nelitum angton pen nelitum than pachiniponlo. Lasi lasonsi alanglitum dak achu sitame pini cheng kachingthim sitame nelitum thekpon longlo. Lasi pini la-ansi nelitum bangso birta abang nelitum la-ansi ripon thekchotpo. Pini neli along nangcherapdun lake Diphu pen Babusing Kramsa.